Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nexdem lemcewwek-agi-nni n ssniwa. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d tlata-nni ifuṛaẓ n tmellalin. Ad xedmeɣ d awraɣ-nni kan ara xedmeɣ. Ṭṭfeɣ-d tlata. Nekki timellalin-agi-nni normal, mačči d timecṭuḥin. Ma mecṭuḥit xedmet rebɛa. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d 125 grammes pudi, ilaq ad yili akkagi-nni am la pommade, nekkini kkseɣ-t-id deg ufrijidir, sɛeddaɣ-t-id ciṭiṭuḥ kan au micro-ondes, kunemti kksemt-t-id bien avant. Dagi rniɣ-as tlata tɣenǧawin timeqqranin le sucre glace, rniɣ-as snat tɣenǧawin les amandes-nni concassées, akken i s-iqecren-nsent, rniɣ-as diɣen snat tɣenǧawin timeqqranin, akka i twalam, les amandes effilées. Dagi ur tettuɣ ara la vanille. Hatay xedmeɣ-as la vanille. Akka i twalam, dagi-nni ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt la levure chimique. Dagi rniɣ-as tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n zzit, ur d-ufiɣ ara la vidéo-nni, truḥ-iyi. Rnumt-as tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n zzit. Dagi ad s-rnuɣ le zeste n lqareṣ, ad s-tṛapim taqerṣet. En attendant, ceɛlemt i lfuṛ-nkent ad yeḥmu 180, à 180 degrés. Dagi mi terwimt irkelli lqareṣ-nni akked le mélange-nni, dagi-nni ad s-xedmeɣ en premier yiwen n lkas n lfarina. Lkas-nni yewwi-yi 225 grammes. Lkas-nni s wacu, lkas-nni n Um Walid. Dagi-nni rwiɣ irkelli qbel s yiwen, rniɣ-d wis sin, mi ur t-xeddmeɣ ara irkelli wis sin-nni. Ad ǧǧeɣ deg-s ciṭuḥ. Dagi ad truḥemt s leɛqel, s leɛqel, ur ilaq ara ad tesseɣremt la pâte-nkent. Ma ur kent-id-yetteffeɣ ara lemcewwek-nkent yelha. Voilà, dagi ad tergwimt s leɛqel, s leɛqel. Ad s-id-nernu, ilaq ara ad tɛerkemt la pâte. Hatay dagi walaɣ ixuṣ, rniɣ-as-id ciṭuḥ. Dagi ad s-xedmeɣ afus-iw akken ad waliɣ la texture-nni amek i texdem. Ilaq ara ad tili d taqurant. Hatay dagi d ajmaɛ kan ad tjemɛemt la pâte. Ilaq ara ad tt-tɛejnemt. Hatay, nniɣ-d s leɛqel, s leɛqel. Hatay ṭṭfeɣ-d nekkini lmul-agi-nni, lmul-agi ixeddem 35 centimètres sur 10 centimètres. La longueur ixeddem 35, la largeur ixeddem 10 centimètres. Dagi-nni ad t-dehneɣ s wudi, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ akken i twalam n lfarina, akken ur ttenṭaḍ ara à la cuisson. Hatay ad sɛeddiɣ akk akka lfarina. Dagi-nni en premier ad s-rreɣ les amandes effilées. Bien sûr, tzemrem ad txedmem s lkawkaw, mačči ilaq kan lluz. Ẓriɣ i tmurt ɣlay lluz. D'ailleurs, même dagi-nni ɣlay. Hatay zwareɣ-as les amandes d akessar. Dagi-nni ad ɛeddiɣ ad qeɛdeɣ akk akka, ad mesleɣ irkelli la pâte-nni, irkelli ilaq ad tili teɛdel, ur teǧǧamt ara yiwet lǧiha ɛlayet ɣef tayeḍ nniḍen. Dagi-nni d imelli-nni n tmellalt akken i d-kkseɣ, dehneɣ yes irkelli akk la surface-agi-nni. Voilà, s le blanc d'œuf. Ad s-rnuɣ sufella les amandes effilées akka i twalam. Nniɣ-d lemcewwek n ssniwa. Am niyat iḥday yetteffeɣ-d ay acekkit. Syimt-tt-id, rremt-iyi-d s lexbar, ur ttendemmayemt ara. Yetteffeɣ-d ay acekkit. Hatay dagi-nni ad s-ḥiwleɣ sufella les amandes. Dagi-nni mi s-xedmeɣ akk akkenni irkelli les amandes-nni, dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ akkagi akken i twalam. Hatay, ad t-gezmeɣ akkagi s la longueur, ad ɛeddiɣ ad t-id-xedmeɣ akkagi d timeqruḍin. Ad d-iniɣ carré, mačči d timeqruḍin, mi gezmeɣ-tent-id akkenni carré. Kunemti tzemremt ad tgezmemt d timeqruḍin akken i kent-yehwa. Hatay, nniɣ-d, franchement, yetteffeɣ-d lemcewwek-agi-nni ay acekkit, d aẓidan, top du top. Dagi-nni rniɣ-as akkagi kan twalam les amandes, neɣ tzemrem ad s-txedmem les cerises-nni confites. Dagi-nni ad placiɣ le plateau-inu à lfour à 180 degrés, ad tceɛlemt sufella s wadda à 180 degrés, 180, ad tceɛlemt i lfour-nkent s wadda sufella. Dagi-nni mi yewwa, ad t-id-kksemt, mi twalamt d azeggaɣ, twalam akk la pâte-nni tewwa ɣef leryaf-nni, kksemt-tt-id akken yeḥma, smiremt-as sufella Akka i twalam leɛsila, xedmeɣ-as lkas d nnefs. Tzemrem ad tzeggdem un peu plus. Ha-t-ay xedmeɣ-as lkas, nekkini xedmeɣ-as lkas d nnefs. Ad teǧǧemt akkagini ad teswa irkelli ccerbat-nni-ines, tamemt-nni. Ad d-iniɣ leɛsila. Akken i kan yeḥma bac ad isew leɛsila-nni. Ma semmeḍ ur tt-itess ara. Mi d-tekksemt kan lplaṭu-nkent i lfu, tout de suite smiremt-as leɛsila-nni. Ǧǧemt-tt akkenni ama nefṣ n ssaɛa, ssaɛa, arma twalamt d ayen yeswa-t irkelli, ad tɛeddimt ad t-id-gezmemt daɣen, ad s-tɛiwdemt akkagini anegzum. Ad t-id-tekksemt, nniɣ-d yetteffeɣ-d lemcewwek n ssniwa ay acek-it. Ad kent-id-ɛiwdeɣ les ingrédients: trois jaunes d'œufs, 125 grammes de beurre mou, 3 cuillères à soupe de sucre glace, 2 cuillères à soupe des amandes effilées, 2 cuillères à soupe d'amandes concassées avec la peau, 1 cuillère à café de levure chimique, le zeste de citron, 3 cuillères à soupe d'huile et la farine, bien sûr. Ha-t-ayen fkiɣ-d les ingrédients-agi-ni s trumit, axaṭer aṭas n wid i d-iqqaren ur nefhim ara. Fkiɣ-d les ingrédients, ketbeɣ-ten-id en français, ha-t-ayen nniɣ-ten-id s trumit. Ha-t-aya akken i tt-id-gezmeɣ, nniɣ-d teffeɣ-d ay acek-it. Ha-t-aya akken tettwalim. Teswa irkelli leɛsila-nni, ha-t-aya amek, nniɣ-d yetteffeɣ-d lemcewwek n ssniwa ay acek-it. Waliwt. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.